hampir aja celaka karena apa hal kecil ini. Sering banget kita nemuin hal kecil ini di jalanan. Dilemanya mau dihindari apa diterjang aja kelihatannya sepele tapi risikonya gede. Kalau nekat nerjang apalagi dengan kecepatan yang lumayan, siap-siap kaki-kaki mobil kalian jadi korban. Jadi mending mana? Mau nerjang biar cepat atau pelan-pelan hindari tapi aman? Jelas sebisa mungkin hindari lubangnya. Keselamatan dan kenyamanan nomor 1. Lebih baik pelan-pelan sedikit daripada nerjang tapi shock absorber mobilmu jadi makin berisik. Tapi kalau udah ngerasa mobil nggak enak karena sering ketemu lubang atau pengen mastiin shock absorber masih aman, langsung gas nyamanin aja dulu mobilmu di jandra kaki-kaki biar aman dan nyaman terus di jalan.